45 Chingai Assembly Constituency MLA Khashim Vashumna aya tarik 11li Raphei yaovā haira. Dingo Singh Asian Games gold winning boxer mawon sāthui haira. State Police na COVID protocol makhangakbing 263li detain sāhaira, kala mi lakh 1 langdali fine tāhaira. Leikhayā ngathor. Ajawui pao Rimhawan Zimik ina pāmida lei. Ajawui pao maisā ina nganāngarumsa. 45 Chingai Assembly Constituency MLA Khashim Vashumna Raphei area wui 45 Chingai Assembly Segment COVID Enforcement Committee wui kashok kazang vāyangsangmi haira. Second wave lockdown lung hili MLA Khashim Vashumna awui constituency wui azingli khalei khu 60 langdali kashok kazang vāyangsangmi kahaina. Chili Chingai SDO S Lungwipa, kala Ukhrul ADC former executive member Paothing Vashum kala Lawrence Tuizar athum zangda vāyangsangmi kahaina. Athumna Halang, Phungjam, Varangalai, Paorei kala Peiwui COVID Enforcement Committee bingli ngasan ngarum haira. MLA Khashim Vashumna face mask, hand sanitizer, athei arai kala pheisā einala khubingwui Village Enforcement Committee bingli ngachonmi haira da hānga. Khashim Vashumna yaruili chirup kashei kala zam khamang hikathā phasāli makhamathā otsak hi chiho khavai kala COVID vaccine kapser khavaila kasir haira. Kala churches eina khuwui kathānabingnala COVID khangarui hili khokkha sāda cooperation mikhavai pohaira. MLA Khashim Vashumna ngarumsangda hāngluiya chiya, arui zakkashi mimao kazat atam hitharan politics wui ningrin eina ot kasā atam maningmana, kha ithum khokkha sāda ithumwui ngalei hi COVID free ngasā khavai ngara phalungki kachi atamna da hānga. Chieina ngasoda matailak eina khuli khavāt khalei kala khangachon samphangran chili ana yangsangmira da kathānabingli hānghaira. Halang, Phungjam, Varangalai, Paorei kala Peiwui Village Enforcement Committee bingna 45 Chingai Assembly Constituency MLA Khashim Vashumna awui atam khuishoklaga khuli yangsangmichingda khalei chiwui vang ningkashi ringkaphā kachungkha phongshok haira. Yarui COVID safety protocol ngak khavai chakchinglak eina state wui police department na yangsangrāda aya zimiksho 263li tukhui haira. Kala mi lakh 1 thing 4 100li fine par haira da Manipur Police COVID-19 Nodal Officer na hānga kachi hi Ukhrul Times wui pao athishurda samphangda lei. COVID mimao eina ngak khavai sāphalungki kachi otsak makasā kachiya, yarui pamli mask masangla kazat, distance maintain makasā, yarui pamli machortha kachi mibingli police na detain sāda fine la parshan kahaina. Detain sāhai kasābingli naoda chihohaowa da hānga, kha chithāda COVID wui restriction mangakla kazatbingli National Disaster Management Act 2005 wui athishurda saklak kahai ain action panra da hāngmachin haira. Ukhrul District li COVID-19 wui cases thangthangli teosang mamanda lei. Chithāsāilala district wui police na chakchinglak eina COVID ngak khavai yangsangda lei. Matailak eina hanshirai yor khavai apambing kala yarui curfew kasā alungli zatda khaleibingli yangzatda lei da hānga. COVID second wave rākatā hili ngak khavai state government eina State Disaster Management Authority na June tarik 11 eina tangda yaruiwui vang curfew haikahaina. Ayawui report athishurda Ukhrul District li COVID kakazā case kathar akhamang samphanga da hānga. Kala mi phangāli discharge sāda ara arui aruiwui mashing 36 mangna COVID mimao hi kazāda khaleina da hānga. Ukhrul District li COVID eina thikahai hi aya eina tangda mi 17 kashung haira. Ukhrul District Surveillance Officer na kahāng athishurda COVID mimao kazā kahai arui rāshungda mi 492 kashung haira. Kala arui arui kazāda khalei 36bing chi District Hospital Isolation Ward li 14, Transit COVID Care Center li maka, Leison Community Isolation Center li khani da leiya da hānga. Achonthang tarik 6li Kuki Inpi Sadar Hills Kangpokpi District na ngarumda mikashok statement li address sāda Sadar Hills Kangpokpi District kasem hi Naga People's Organization na mashitmimana. Kala arui rāshungda district khaishok kahaina kachiwui official boundary maleimana da Naga People's Organization Senapati Publicity Wing wui statement na hānghaira. Government na miya kachi order maramli Naga People's Organization na khikha matheisāmana kala ngayar ngayādana decision khuilaga ngasanranbing saikorali mangasanla hukum mikashokli mahensanglākmara da hānghaira. Sadar Hills Autonomous District Council li kazang Kangpokpi District ngaleiwui records saikora Kangpokpili transfer masāranglakha eina tangda ram ngaleiwui maramli ot sāda khalei saikora ngasāmkhavai Kuki Inpi Sadar Hills Kangpokpi District na press statement akhali vaoshok haikasāna. Land record transfer sākhavai chizi khami hi 2013 wui state government wui order athishurda kasāna da Kuki Inpi Sadar Hills Kangpokpi District na kahāngna. Land record saikora kachichāwui district li misangphalungra kachi government order chiva Naga People's Organization na mathei mashālākranga, kala chithāda chizi khami kharā tharanla mamayāmara kachi hi phongshok haira. Naga People's Organization kharewui eina Nagawui ngalei hi defend sāra kahaina kala sāvāfara. Ram ngalei record wui maram kharā tharan achālakha eina pamrā kahaiya ngaleiwui mupubingli ngasanphalungki kachi otna, kala government na panda khaleibingwui khamayā khuida ot sākha naodawui vang kaphā ngasāra. Chithāda sāda government na maram hili katot sisi decision makhuila mathāda machutlaga ot sāranu da Naga People's Organization na phongshokmihaira. Chief Minister N Biren Singh na Thangal Bazar li khalei Dharamshala li aya tarik 10li yaovāda chiwui arishang COVID Care Center kala apam ngateiteidali vāyangsangmihaira. Milan Enterprise kala Bazar Community na hospital inmate bingli achonthang zimiksho 10 lāngda kashak kazā ngarānkhami chili Chief Minister N Biren Singh na ringkaphā tarākha phongshok haira. Arui arui mimao kazāt hili ithum khokkha kasā darkar sāya da Chief Minister N Biren Singh na hāngsanga. Chief Minister N Biren Singh na vāyangkasang chili CAF and BD Minister Thokchom Satyabrata Singh, Chief Minister wui Health Advisor Dr. Sapam Ranjan Singh la ngasovāya. Dharamshala chili Chief Minister wui team na 20 kiloliter liquid medical oxygen cryogenic storage semda khalei chilila vāyangsang haira. Storage tank chila state hili masāngla rāzang haora kachiwui vang ot mangā chila kathakwui alungli kupsang khavai concern authority lila chizami haira. Gold medalist boxer Ngangom Dingo Singh mawon sāthui haira. Asian Games li gold medal khuiya boxer Ngangom Dingo Singh hi 2017 wui eina cancer kasāngkha ngara kahaili COVID mimao rāzangda makānkhuira thuda aya ngathor mawon sāthui haira. Zingkum 47 kahai kasā Dingo Singh awui shim Sekta Mayai Leikai, Imphal East li thisanga da hānga. Dingo wui kathi pao shāda Prime Minister Narendra Modi nala condolence message mihaira. Late Dingo Singh hi sporting superstar akha sāsāya. Themshun kahaiya boxer akha sāda boxing khangareoli tarākha contribute sāmi kahaiya akhana da Prime Minister na awui Twitter eina kakhanang phongshokta shimkhurli condolence message mihaira. Padma Shri samkaphanga Ngangom Dingo hi Manipur boxers ngachaili themmeithui kachi akha lāka. Awui kathi shālaga ngaklāka kala khananglāka da Manipur Chief Minister N Biren Singh nala condolence message li phongshok haira. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. 45 Chingai Assembly Constituency MLA Khashim Vashum na aya tarik 11li Raphei vak yaovā haira. Dingo Singh Asian Games gold winning boxer mawon sāthui haira. State Police na COVID protocol makhangakbing 263li detain sāhaira kala mi lakh 1 lāngdali fine tāhaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho sāserranu.